Rasni jot to lukurno belai belai hambai ti chobani chebai almost tabo 4 round complete mai thaka 4 round complete mane yagulo ang ti promo thaman kha tabo 17,796 ngai a jaga ang lead flight tongo 11,682 by lead flight tongo ke mono sanamu sungo tini ni mo je apply mani ba jiti mani abo ek number credit ngai sina habo bagra no thango sina habo bagra ano pujo khaiwi nan hala asram bari o chongmani babino ini nan hala asram bari ro bobagra na hamjabai sini thanjani mari na hamjabai gobang gobang bot dekha on bogan apply kha muilano ang sini habo bagra no ang non sini bisinti belai belai ke khulumuya boro bobagra no khulumga no mo jorari man bagai mo sujogi mani bagai ngai second ngai ani nan hala asram bari ni sini thanjani mari na hamjabai ba bobagra ni no hamjabai ke ano pujo khlayo je nan hala asram bari o angkoni makai samung khlai ne wanchu ke je budi nai rong no rong no bang belai belai ke hambai ma janago tini ni mo je kaplai mani mo sudo ani simi kaplai ya sini ti pramo thane simi kaplai ya mo angkai pora sini 14 lakh ti pasani mo kaisa kaplai karone ke sini bisingo sing gawang ma no sini tamni imang wajak thago sini ti prasarang no tamu khlai ne ti mani yaglo gabo tru tru no rungai ngai abono sanan musungo je gabang gabang ano budi kaplai khenai ronang mai tam sanayan buku bai bono sanan baigan bhani bokuri especially bubagrano to sabo sabo khulumbo kubai kumbaya habubagrano ge mono sanan musungo election to har jit tongai no tini ang kaplai kha te koi borok bo baksa baksa daga kaplai nai ge nong channel bisinti mono sanan musungo kaplai nai jitinai abo to tongai no kintu balance tak relation peace and harmony maintain khlai tongthon kebo jodi balance khlai kai abono stop khlaini chesta khlai di jodi besi besi hakai anti promote ani wari songo sanai balance noro kun dino sikangta khlai di norno jodi balance khlai kai noro bochuk jak khando tak kipili balance ni joba balance kan rika phobini sanamu tumaki kha khayo ani warriors ro peace and harmony tesin bubagra bo sai tongo je subson ne peace no believe khayo peace no tongai nei kintu kebo jodi yak thing hakai songi di joba pathor bari nai songa bale srai srai ko the final round of the scrum margin bang like tabuk to final margin phaya ko nai 20 plus longai ang lai thanai o ani je sumai campaign choli tongo ango jorobo sabo 9 halala ham halhal nasram bari ni history wo tausu jotoi jotojona contest klaika boni joto ni record nang break khanai kha khayo record nang break khai dika au khalali put maya ko khalali put manu ya ko kai srai srai nai angkusu margin by lead klaika ambai